Tando. Perché non mi hai avvertito tu? Ciao Mario. Ciao. Un chilometro di distanza, sì. No, ma c'è il